Hawsher, hawsher, Yeqsur luf ngar. Yeqsur-or! Yeqsur-or! Ngar zaqmiq tiq ghaq ngar maqjawr cawba naeqlaf sher. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngaq zaqmiq 12 khof taev siq shir-iq mae. Shar ma, shar ma, cawba naeqlaf-awq. Yaqirluf-or, narhaq sher. Yeqsur-or! Nawqbur shirdzeur-euq mae. Saqlaq-anr banq gha banq gha-aer taqpar shaq. Khanq taqlanr. Jan nar ghaq-anr nawqbur taqler taef-a. Taqpar ngoer hawr. Aqyawf shir-euq maqngeur-a. Yufkhav luf nga. Zaqmiq-or, turlar-awq. Aqyawf-anr hawq bidzaq-awq. Tiqjeq-aer nae nyar. Garkawv heu tiq ghaq-anr-iq taq janaeq.